Nos fundacion a wordo funda 30 di juli 2025, esey kiermen nos tin un aña di existencia caba. Durante e aña cu a pasa, nos a organisa diferente evento aportando na cultura di Aruba. Por ehempel, nos a organisa dia 5 di maart 2026 un evento na Centro Barrio Lago Heights cu a carga nomber di Carousel Cultural, cu tabata dedica na himno y bandera. Y dia 26 di april 2026 nos a organisa un evento trobe na Centro Barrio Lago Heights cu a carga nomber di Cultura Majestoso, cu tabata dedica na Dia di Rey. Bou di fundacion tambe nos tin ABC Performing Arts Aruba, cu ta dedica na duna les di actuacion, baile y canto. Nos tin dos grupo, muchanan di edad di 9 pa 12 y e otro grupo ta di 13 pa 18, pero den e grupo aki tin adulto tambe. E alumnonan di ABC Performing Arts aki a presenta dos obra caba. E muchanan a di 9 pa 12 a presenta e obra Robotino aki na School di Arte mes. Y esunnan mas grandi, e otro grupo, a presenta e obra musical Our First Act, cu a wordo presenta na Paseo Herencia. Fundacion a contribui tambe cu e obranan E Secreto di e Brug y Otro Gaita Canta en combinacion cu CD Aruba y Farpa. Esaki ta un resumen cortico di loke e fundacion a haci e aña cu a pasa. Actualmente nos tin un otro proyecto na caminda, cu ta e Siman di Cultura. Pa duna mas informacion tocante e Siman di Cultura, mi ta pasa palabra pa señor Ferdinand Franca, cu ta e lider artistico di fundacion. Y pa mi ta un honor pa anuncia e Siman di Cultura. Tambe ta e prome Siman di Cultura cu e fundacion ta organisa. Y e Siman di Cultura aki lo tuma lugar for di 19 di september te 26 di september. E siman aki lo ta un siman yena cu arte y cultura di Aruba. Nos ta bay organisa diferente charlanan, ta bay tin diferente tayernan di baile, teatro, musica, ta bay tin arte culinario tambe. Pues ta bay tin diferente, bon bisa, actividadnan cu tin e topico loke ta nos arte, loke ta nos cultura y loke ta nos costumbre y tradicionnan. Pa nos ta un honor pa tambe pa trece personanan di Corsou, di nos islanan, hermana islanan. Ta bay bin personanan di Corsou, Boneiro, ta bay tin por ehempel Minister Sario Jean-Louis, cu ta un experto, un persona, ban bisa, cu tin hopi aña ta traha riba e tereno di folklore na Corsou. Nos tin Segni Bernardina cu ta bin for di Boneiro tambe, cu ta bay papia di loke ta e educacion cultural. Y tambe nos tin señor Rene Rosalia. Y tambe nos tin un sorpresa grandi, pasobra nos ta invita e grupo Harmonia y Gozo bou direccion di señor Erno y Nilva Cordelia. Nan ta personanan cu ta tin hopi aña caba ta baila na Corsou y nan ta bailando e cuadrilla, pasobra nos ke trece e cuadrilla bek den nos folklore. Wel, e siman ki ta, bon bisa, practicamente ta completamente gratis pa tur persona. Bo bisa esaki ta pa tur edad, dus tur por participa. Y claro, bo bisa si ta interesa pa participa, lo por inscribi na e email fundacionsalvaguardia@gmail.com of por yama 730 9696 594 1912. Por inscribi y asina nos ta keda den contacto pa e gran evento aki. Tambe nos kier tambe pidi tur persona, instancia, compania, pa si ta desea pa un donacion, por haci esaki na Aruba Bank 768 99 10190. Pa nos ta hopi importante pa e donacion, pa asina nos por haci hopi mas actividad loke ta en conexion di arte y cultura aki na Aruba. Y tambe nos kier gradici nos patrocinador Unoca y tambe Elmar, cu tambe a haci un donacion y cu a yuda nos mas hopi mes den tur e proyecto. Y asina mi kier invita pueblo en general pa bin participa, bin aporta na nos cultura.